Hello, muntina um ka ngailut, ka nam mipite ho, loi le pai, u le nao, pi le pu, nei ngailu uvin, kei ima hi jongleng, hiche Kennedy Kipgen Official nei hin vetpi jing jal uvin, nachung cheh uva kipa thu kahin sei e. Tuni nikho video hi clarification, hilchetna neocha kahin nei nom jeh in, hijeh chun nahon jong video hi abul a pat achaichan gei ve dingin kahin tem kit uve. Janhi video kahin upload na chun, gam le nam a dinga ana mollim martyr chang sopi Haojel jinu chungchang nung neokhat kana pha in. Ahile hichea video kasei toh, thilsoh pa hi ahung kikadel tan. Hijeh a chu mi kimkhat loi le pai te ho ahethem lou mi tamkhat jong i um diu jeh chun, hiche chungchang hi kahin sei ding ahi. Video a kahin sei a chun, sopi Haojel loinu hin, ahung lhung ding lhakit a khu operation a nao nei ding ahi katin. Henge, atahbeh ahi nai. Ama jong hiti chun ajipa toh hospital a hin check up a gache lhonin, masang chun doctor hon ahin vailhah nau chu ahile, December lha a hi normal jong hilou, operation a nao nei ding ahi ati jeh chun, amani jong hiti chun, ahung lhung ding December lha a dinga hi operation a dinga hi kigong lhon a, ajipan jong hitia chu ajo chan a sum le pai ahol a, ajinu operation nao neina dinga chu hinkho mang ahiuvin. Vangset umtah in Haojel in melmate khut a thina chan hiti chun toset ahin toh tan ahile, a insung mite jong chu lungkham tho ahi. Hijeh chun, asopipa Soson toh kakihou lhonin, ipi hile, koitabang ngailu aum kha ahile, tin, asopipa toh kinoptona jal chun, donation ti ding ahi jengin, kasei nom poi hijongle, adihtah sei dinga chu donation ahi ma ahin. Koitabang angailu sopi u le naote hon akiphalna khamkham in, ana kithopiu te ti khat chu video chu janhi jong kahin sem lhonin. Ahile, gellou lam beh in, Pathen thilgon jong hi intin. Hiti chun, janhi chun, pung 10 a pat 11 ti lah vel a chun, sopi Haojel loinu hi kiging man louvin, hiti chun, in mun a nao ana nei in, operation jong hilou, imacha boina, imacha um louvin na, kidang tah ahi. Min operation a nao nei ding nahi, tia, ama jong operation a dinga kigong nu chu, hiti chun imacha boina um louvin, navah sel in, in mun a hin nao ana nei in. Pathen lungset jal in, chanu melhoi tah khat jong chu ana nei tan ahi. Ahile ka video upload dan toh, hilanga thu um dan pa chu, ahung kikadel tan na. Hilanga lamin thu achin achai hegam ta, ahivanga kin hilanga imacha hephalouva video kana upload kit na hile. Hiche pa hi kin jong nommo kasa in, hichun sopi u le naote hon, nei hethem pi uvin, tia chu hiche video mangcha hi kahin sem e, hiche video mangcha hi, nakom uva taona kahin nei ahi e, ana kihethem u hite.